Wiesław Paleta, emeryt, żona Halinka. Atuty, brak. Wady, chroniczne wiatry, żona. O Jezu, prosiłem Halinkę, nie dawaj mi mielonych przed programem, ale nie. Po złości to małpa zrobiła, o Jezu. Przepraszam, już ja ją urządzę. Wygram tą żonę na złość. Do obiadu piwsko, do kolacji piwsko, herbaty byś się raz napił jak człowiek. Zalać ci? Nie, dziękuję. To już dopiję piwko, bo otwarte, żeby się nie wygazowało. Ja nie wiem, to już jest chyba alkoholizm. Jakby mój tatuś tak przy mamie pił, to by go... O Jezu, Wiesiek, aż mnie przytkało. Gorzej niż w oborze i to psy jedzenie. Halinka, daj spokój, wcale tak nie czuj. Zresztą jakie przy jedzeniu, jak jeszcze nie podałaś? W ogóle to nie moja wina, tylko mielonych. Patrzcie go, mielonych! Jeszcze nie zjadł, a już pryka! Otwieraj okno i to natychmiast! Jakby to coś miało pomóc. Od tego jest pierdnięcie, żeby śmierdziało. No zaraz mnie szlak trafi, Wiesław! Jak nie pierdzi to beka? Jakie beka? To nie ja, to z dworu! O! Ale to spróbuj teraz tak dłużej. Ja ci zaraz spróbuję. Jeszcze raz bekniesz, świnio jedna, to ci tą doniczkę na głowie rozbije. Ludzie tu obiad jedzą. Dobra, dobra, luz, już przestaje. O matko, co tu tak capi? Przecież się nie zemździłem. Aha. Kurwa, znowu. O cholera. O matko, jakby coś zdechło, ile razy powtarzałam, że jak chcesz pryknąć, to do kibelka. Oj, tam Halinka, daj spokój. Co dwie minuty przecież nie będę latał. Kładź się, jeden piarek jeszcze nikomu nie zaszkodził. To od tego piwska cholernego tak smrodzisz. Zobaczysz, jeszcze raz się zebździsz, koniec z browarem. Halinka... Powiedziałam? Oj, o Jezu, Wiesław, na miłość boską! Co mnie obchodzi ze zimno na balkon? Wiesiek, nie będę się z tobą szarpała! No sługi, daj przynajmniej wziąć! Od piwska. Ty! Narobi mielonych z chuj wie czego, że człowiekowi mało kałdu nie pęknie takie gazy i na piwerko zwala krowa. Schabowe byś kiedyś zrobiła, bo zwykłą kiełbasę z patelni to nie. Dzień w dzień tej jebany mielony. A spróbuj nie zjeść, albo powiedz, że ci nie smakuje. Kurwa mać! Halinka! Halinka! No, otwórz, nie bądź taka małpa. Co tam cię wyprawia? Pyszcile! Zostawcie tego kadeta! Morda, dziadek! Ja ci dam morda, strzawił jeden, jak zaraz tam zejdę, to ci tak nakopię do dupy, że osobniki wyplujesz! Musisz się tak wydzie... Jezu, miły Wiesiek, jakby sambo wybiło! Halinka! Halinka, dzwoń po straż miejską! Wiesław! Jak będziesz wracał z roboty, kup mięsa mielonego, zrobię kotlety! Chwila... Co to ma znaczyć? Czekajcie, bękarty. Chcecie wojny? Będziecie ją mieli. Co za małpa przebrzydła. Chce mnie wykończyć. O Jezu, zapierdzę się kiedyś na śmierć. Przyrzekam. Jeżeli jutro na talerzu zobaczę mielonego, pizgnę nim Halinkę w łeb. Poszło z gruzem. Fałszywy alarm. Chwila, moment. Przecież to te szczeniaki, co przez nich dostałem mandat. No to teraz się policzymy. Halinka! Halinka! Halinka, otwieraj! Halin... No. Czego? Później ci wszystko wyjaśnię. Halinka, dzieło jest spodnie. W praniu, a gdzie? Wszystkie portki pściną zawiedzają. Moja wina, że mnie faszeruje z tymi pierdzącymi mierolymi dzień w dzień. Dobra, nie ma czasu, jeszcze kombinerki. Oko za oko, ząb za ząb, a za mandat
Nadcięty przewód hamulcowy. Nie do końca, bo się połapią na parkingu. Ale w końcu pierdzielnie, w najmniej oczekiwanym momencie. Kto zadziera z Wiesławem paleta, tego na złom odwiezie laweta. Nawet się trochę rymuje. Gotowe. Macie za swoje głupie szczyle. Taki ładny polonez, jaka szkoda. I jeszcze przy okazji kadeta komuś skasowali. O, już ich mają bardzo dobrze. Zaraz, powiedziałem w kadeta? W mojego kadeta? Uwaga! Wioska zagrożona! Cholerne mielone atakują rejon! O Jezu, Halinka, zaraz urodzę. Mówię, jak masz pryknąć to do kibelka albo na balkon? To bym cały wieczór na balkonie siedział. Nie no, pierdzę. A spróbuj tylko. We własnym domu człowiekowi żyć nie dają. Gdyby nie te mielone... Jakie mielone? Jakoś ja po nich nie smrodzę non-stop. Tak? A kto przed chwilą się skotłował gorzej niż ja? Tylko se moje nie śmierdzą. Nie śmierdzą. Aż sabaka do kibla uciekła i nie chce wyjść. Nawet jakiej kiełbasy dawa. Nie no, dobra, Halinka, mów sobie co chcesz. No i widzisz, Saba? Co to za życie? Mówię ci, piesku, kiedyś nie wytrzymam. Wezmę sznur i strzelę sobie w łeb z pistoletu. Ale wcześniej wykasztanie się na środku dużego pokoju. I powiem jej, zabieraj te swoje mielone i wsadź se je w dupę. Takiej wygarnę. Wiesław Paleta. Tu jesteś. Cholerna baba specjalnie mnie faszerowała tymi mielonymi całe życie. Do grobu chciała mnie wpędzić, no i się doigrała. Nie będzie mnie dyktowała, kiedy mogę pierdnąć, a kiedy nie mogę pierdnąć. O, masz, Jędzo. Patrzcie, co ten Janusz wyprawia. Dość takiego życia. Żegnaj, piękny świecie. I hopla do nieba. O kurwa. Albo nie czekaj, rozmyśliłem się. O kurwa, powiesił się. Ty no nie wiem, może go lepiej zdjąć, bo przypał będzie, jak nas ktoś przy wisielcu przyfiluje. Racja. Spejson, do ataku! Rubi się. Legia Warszawa, to najlepiej. O cholera. Spejson, wstawaj, bo będzie przypał. Mamo, jeszcze trochę, no przecież dzisiaj niedziela. Spejson, ciołku, zdejmij go z tego drzewa. On trzeba było tak od razu. Legia Warszawa, no, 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 kto nie wierzy, to chuj mu w dziurku. No, to go uratował. Zaraz się utapi. Spejson, kondonie, wyciągnij go. W ostatniej chwili. Dziękuję, chłopcy. Nie wiem, co mi do głowy strzeliło. Chyba ta woda. A mówią, że pół litra na łeb to mało. No cóż, ja i tak już nie żyję. Jak sam się nie powieszę, to Halinka mi doniczką łeb rozwali. Zgadza się. I postawiłem klacka na środku dużego pokoju. O Jezu, ciężki wybór. Najchętniej to bym wszystkich pożegnała. No ale niech będzie. Wiesław Paleta. To wiedziałem. Tak mi coś, Halinka, ciężko... Oj. O, Halinka. No, spróbuj tylko pryknąć. Halinka, ona chyba chce coś powiedzieć. Słyszałaś? Wyszeptała litości. Ty możesz nawet krzyczeć litości. Nie wpuszczę do domu skunksa. Na balkon! Kongsa, kurczę. Napycha babsko człowieka dzień w dzień tymi mielonymi skurwysynami, a potem się dziwi, że... A może ja jestem Jaroszem? Nawet dupsko nie wytrzymało i przemówiło ludzkim głosem. Taka jesteś cwana? To ja będę cwańszy.
Pokonam cię twoją własną bronią, wiedźmo. Nie tak znowu wysoko. Raptem drugie piętro. No dobrze, do odważnych świat należy. Skoczę na teksaki. Hopla! O Jezu! W ostatnim odcinku z programem pożegnał się Wiesław Paleta. No i jestem już w domu. Przepraszam, podejrzewam spisek. Żona chce mnie otruć moim własnym smrodem. Dlatego faszeruje mnie tymi pierdzącymi mielonymi. Ale nie powiedziałem jeszcze ostatniego słowa. Zemszczę się za to, że wyleciałem z programu. Kto z Wiesławem Paletą wojuje? No i dalej nie wiem, bo mi się tylko z chujem rymuje. Halo, chłopacy! Chłopacy, sprawa jest. Chcecie zarobić parę groszy? Parę to znaczy ile? No nie wiem, no na przykład... Stowa! O, tylko tyle zgoda. Co mamy zrobić? Potrzebuję trucizny, ale nie jakiejś tam zwykłej trutki na szczury, bo po takiej to miała tylko sraczkę przez jeden dzień. Ta cholera zeżre wszystko. Potrzebuję trucizny, co pośle tą czarownicę Halinkę do piachu. To jak? Załatwicie? Załatwimy. Ty no walu, ale otruć, to już za duży przypał. Ja wiem, co robię. 22 przy śmietniku, weź ze sobą szmal. Całość w używanych, nieoznakowanych banknotach. Dobra, będę, sayonara. Świnia mecenasa po prostu zdechła. Kto z Wiesławem Paletą wojuje, ten grób sobie wykopuje. Za to, że odpadłem, wykończę ich wszystkich. Śmiecie wyrzucić, bo się skapnie. Wiesz co, Halinka? Pies mnie jebał. Już mi nawet te mielone zaczęły smakować. No, no. Tylko bez przeklinania. Przy obiedzie. I chyba miałaś rację. To od tego piska tak twierdziałem. A nie od twoich kotlecików. A co ty się tak przymilasz? Zmalowałeś coś? No gdzie zmalowałem? Mówię tylko, że dobre. No co tak długo? Mniej miałaś, a dłużej jest niż ja. Nie mniej, tylko więcej. Zamieniłam talerze, bo za mało kartofli sobie nałożyłam. Co? Do niecodziennej sytuacji doszło dzisiaj na warszawskim Grochowie. Policja aresztowała 60-letniego mężczyznę, który po zażyciu środków odurzających nieznanego pochodzenia tańczył zupełnie nago na środku ronda wiatraczna w rytm odgłosów wiatrów wypuszczanych... Przepraszam, że tak powiem, po prostu w rytm wypierdywanej polki galopki. Poproszę o materiał. Matko, jaki smród, chłopie, już pół biedy, że sobie z ptakiem na wierzchu śmigasz. To by upomnienie wystarczyło, ale tak zagazować całe rondo... Do radiowozu. Aha.